Það eru nú alltaf þeir að reka okkur í burtu. Ég get að það nú ekki þeir hlungar. Hvað sagði hann? Góðu skapi. Þeir? Já, var hann að gera þetta til þess að fara að gera á þá? Þetta eru hýenur. Hvað, ætlar hann bara að ráðast á okkur eða eitthvað? So as he's standing here now, he weighs about 2,300 kilograms. He's still not happy we're here. And they can easily reach a speed of 45 kilometers within 10 steps. And how fast can we go? Hvað sagði hann? 45 kilometers. Geta það hlaupið? Yeah. Þessi er að koma til okkur. Þú getur hann að sparka það. Hvað vola stjórna þeir? Getur hann ekki kert yfir það bara? Last year at a different park we got, they also did not want us there. Is it? Yeah, and we were the guide had just finished telling us that it was only the black rhinos who charged, it was not the white rhinos. And then the white charged. And then this, he charges. I will tell you that his technique was banging on the side of his vehicle. I hope it works. Hvað kemur að bara og rekur okkur í burtu? Hvað þetta eiginlega? Go back. Myndi kæra yfir. Er eitthvað sem myndi segja mér að kæra yfir þetta? Ég segi ekki nafn. Well, as far as I know, blinders give about 6 warning signals before they charge you. Okay. Maybe yeah. So it's making snorting sounds, kicking kicking dust up and everything. Last one, that's normally a mock charge. So they stop about a meter, 2 meters away from the vehicle, they go back. Then you know you should be gone, but I don't wait for the last signal. Hvað halda þessi dýr að það sé? Ég nú yfir þau hafinn, sko, kerði yfir þeim. Hindi kerði yfir þeim og... Ætla, er hann að reyna að rekka okkur? Hann er að reyna ykkur. Ég hann sagði, hvað er það? The rhinoceros always has the right of way. Ég myndi bara ekki að reyna vel. Ég veit að þingra en bíllinn. Má finna samt ekki lyktina. Þetta er eitthvað konar ufsahali. Uxi. Is that a mature or? Class on the fit there. Yeah, this is a grown up, so yes, sir. Hvað er kællingin? Er hún að láta að ríða sér? Hvað er þetta? Do these guys eat vegetation? Or do they don't eat meat? They don't eat meat. Ég sé þetta ekki. Nei, ég sé þetta. Og þetta er það baka til því að... Oh, the black wolf is there, South Africa, so we just distributed them to all the
Er hat ein Kvenkens. Ja, ich will das auch. Mit dem Backen. Ja. Lampen sind da gemeint, das ist ein Der Buffalo. Hier soll er ein Kirchstock. Mal der Buffalo. Er blinkt es. Það er að þessu auga. Já, er það blindur á hvora auganu? Hæra. Hæra, já. Þá er ég að, þá sér hann með þessu sem ég er hann í einhverju árás á hug? Hann er búinn að vinna hann lengi. Very friendly. Hey, yeah. Það væri gaman að myndi velta bílnum. Which one was confronting the rhino? Take it to the aluminum. I think it's the one that's down there. That's all. Who was this? Down Þetta hef ég nefnilega oft séð í Bandaríkjánum. Los Angeles og svona. Og líka hérna í Los Angeles, hérna, hvað er hérna bofl? Hvað heita eftir Þorður? Yep, springbok, you notice, you look at the horns. Male's horns are thick and it curls into an arc shape. Female's horns much thinner, curls to the front. That's one of the ways if you see them from a distance. The three colors they have on them. The light up around, if they lie down, it's almost impossible to see them. So that's the camouflage. It's even limited to the camouflage. So sight. Dark brown stuff, that's to absorb heat. So that's why they're lying down, how to absorb a bit of heat for the night. Just to use your light. Ég skil alveg þessu stjörnur að vilja eiga mörg dyr. Interesting thing about them is that they can live for up to 9 years. And for that whole period, they don't need to drink water at all. Wow. They survive without water for their whole lifetimes. Just because of the vegetation. Can be desert animals and they won't go for 9 Jahre alt werden, älter werden die nicht. Und die brauchen in der Zeit nichts zu trinken. So that's where they get the water from. But if there's water, they don't need it. It's not water. Ja, die können Wasser trinken, aber wenn die kein Wasser trinken, dann sterben die nicht deshalb. Sir, hvað ég að taka þú þess? Is this some of this famous universe? Það er svo því að ég international movie star. Caribous or Pepperbush, succulents, rhinoceros, the darker green one, and then also mountain famous. Svo er
so fallegt hérna bara landslæð.